a dik lomi lungtho thluasuahnak ih canter. Tuihsun hi nikhua a sia khawp mai ih limthla a kau, ṭek a tla, ziang a si khal len, thawmvang a ring deuh nain duhsak awknak thawn a dik lomi lungtho thluasuahnak ih canter dan thu le hla kan ruah ding. Thil pakhatkhat natnak a si lo le tuarnak in a lo cim maw? Na zonzaihnak le tuarnak ih ruangah na nun pumhlum kha harnak in a lo dolh thu vekin na thei maw? Harsatnak a bang awmi kha mi pahnih hnenah pe veve awla cuih harsatnak an pahtlang dan cu sulpel aw zet a si thei. Mi pakhat sawn cun hitin, "Nun man ka nei nawn lo, ka cem, ka ruahsannak a thim, a hlo thluh," tiin thinpit in a um a si thei. Cun mi pakhat ve thung cun cuih harsatnak le buainak thuai ihsin thangṭhatnak le lungawinak lam hla thawn Pathian a thangṭhat a si thei fawn. A dik lomi lungtho, negative emotions pawl hi kan nunnak le ruahnak Pathian thutak thawi mil aw ih nun le feh kan thlan tikah kan hrangah camsiatnak si loin malsawmnak ah an cang thei. Kan dinhmun le sinak Pathian ih cahnak le huham thawi hmuh awk thiamnak ti khal in rel a theih ding. A pakhatnak ah na ruahnak dingter aw. Kan beiseinak in a tak ih thil cangmi a thlen ban lo tikah beidonnak sumzing a hung suak ṭheu. Mikip in a dik lomi ruahnak, negative feelings, hi kan neih thluhmi a si. Asinain kan ralrin a ṭul. A dik lomi kan ruahnak lungtho in kan nun in mawn tikah sual sungah kan tlulut pang ṭheu. Curuangah uluk le fimkhur zetin kan tontehmi pawl hi kan fehter a ṭul si. Thil kan ruah dan in kan lungtho a hngong ih cutin kan lungtho in kan nuncan ziaza a hngong sin. Kanmai sungah hin nitin do awknak a um ringring ih cumi ah Satan in voi tam bik a hmanmi cu kan ruahnak hi a si. Kan ruahnak hmang in kan nun in buan ih cutin kan nun cak lo sin dingah in dirhthlak a tum. Ziang ruangah tile kan milai khuaruahnak hi a cak zet ti a theih ruangah a si. Curuangah cun a si, kan ruahnak tinkim hi Khrih thulunnak hnuai ah kan pek luh ringring a ṭulnak san. A pahnihnak ah na nun dingter aw. Zumtu kan zaten Khrih ah nun famkim nei ding le rinnak sungah thuk sin ih ṭhanglian sinsin dingah kawhmi kan si. Pathian thawi pawlawknak hngetkhauh nei thei dingah thubawhcahnak felfai tuah aw. Pathian thawi caan hmangtan kha na nunnak ih thupi bik ah ret ringring aw. Na nunnak kha Pathian in a lo duhnak vek ih nungsuak dingah amai tumtahnak thawi mil aw ih feh ringring dingah dingten feh aw. Ziangtin na nunnak cu Pathian ih duhnak thawn mil aw in a um ti na thei thei ding. A thutak hmangin na thei thei ding. Baibal hi ziangtin nundan dik le ṭha in kan nung ding ti kan tah awknak ding ih tahfung ṭha bik a si. Leitlun in nundan a lo zirhmi lawngah ṭhum aw hlah. Na ṭhum awknak ding Pathian thutak ihsin pialsual hrimhrim hlah aw. Harsatnak le buainak na ton caan ah, hnathar tuah ding ih ke na kar caan ah, Bawipa in ziang si tuahter i duh tiin Pathian ih thu lo sim dingmi thinfual te ih ngai ding kha thlahthlam hrimhrim hlah aw. Pathian thutak cu nitin nunnak ih kan hmansuah tikah kan saltannak pawl ihsin zalennak kan pumpak nun ah in pe a si. Ziangtin harsatnak lo le kan par ih thil thlengmi kan dokir sal lo le kan sawnkir sal ding ti theih lawng hi a tawk lo. Cuih kan theihmi cu a tak ih tuahnak lo le thlunnak in a nemhnget a ṭul. Jeremiah cun natnak le tuarnak rapthlak zet a tuar lai ah a dinhmun ih zirin Pathian kha thu a ṭhen mei lo. Cuhnakin a tonmi harsatnak le buainak pawl cu Pathian ih siannak thawi mil aw in a lehrul sawn. Pathian ih zaangfahnak cu thlah loin a kai hnget ih cumi cu Baibal in zingtinten a tharsal a thutiam rinumnak a timi cu a si. Tirhthlah bung 3 cang 23 lam kan zoh asile cuih thuhla kan hmu thei ding. Harsatnak le buainak ai ah Pathian in thluasuah a lo burhmi le pekmi zozai pawl kha siarthiam nun zir aw. Himi hi thlarau lam ih pitlin le tlin lo langfiangnak ṭha bik pakhat khal a si. Na nunnak Pathian thawn mil aw in umter aw. Amai thu na lun le thlun tikah ziang ruangah harsatnak le buainak na parah thlenter a siang timi nuam nai teten a lo sim thei sal ding. Bawipa cu zo vek a si timi in hram thok aw. Cun Bawipa cu a ṭha a si ti kha cing ringring fawn aw. Anih cu zah ngai thei Pathian le thlangamtu Pathian a si. Korin kuat hnihnak bung 1 cang 3 ah kan hmu thei. Na thinlung a kekkuai le na vansan caan ah Bawipa kha na ban ah lo kai ding le lo hruai dingah siannak pe aw. Na ruahsannak a parah ṭhum aw. Bawipa ah si loin leitlun thil pakhatkhat a si lo le minung parah na ruahsannak na ṭhum a si len na phurrit a zual deuh deuh ding. San a ra lai dingmi ah ziang rosi na tefa pawl hnenah roh ta na duh? A tumtahnak ruangah Pathian in harsatnak kan parah thlen a siang. Curuangah rinnak thawn cuih harsatnak pawl cu sawnkir sal aw. Na natnak, tuarnak le harsatnak pawl kha a dik lomi lungtho le ruahnak thawi sawnkir salnak in na caan a lakin liamter men hlah aw. Nun kan timi hi nangmah le keimah ih thuhla hlir a si lo. Na harsatnak Pathian bomnak thawi hlawhtling zet ih na feh tlang hnu ah midang tampi nangmah vek ih harsatnak a tuartu pawl hrangah thazaang petu le bawmtu ah na cang thei a si. Nun kan timi hi zirnak bualrawn vek a si. Hi kan leinun cu a langte sung a si ih kan kumkhua hmun sawn cu kan Pai hnenah a si. Kan nun hi ṭhahnem sin, santlai sin kan si theinak dingah nitin rem in kan um. Curuangah kan nun le lungput hi kumkhua thil ah ṭhum uh si. Atu hi kan hrangah Jesuh duhdawtnak zun ah kan uai kir sal le a hnen ih kan kir sal caan a si. Amah theifiang sinsin dingah a hnen pan uh si. A thu siarnak ah kan thasuah sinsin uh si. Mi pakhatkhat kan duhdawt lomi kan rinsan taktak thei lo. Cuvek thotho in kan theih lomi khal kan duhdawt taktak thei fawn lo. Kan nunnak ah ziangvek harsatnak, buainak le zatlaknak kan tong a si hmanah atu hi kan nun le ruahnak lungtho Bawipa ih duhdan thawi rualte ih kan fehter ding caan a si. Ziang ruangah tile a thutak sungah mi zokhal amah rinsantu cu an mualpho dah lo ding, tiah Bawipa in a ti. Rom bung 10 cang 11 ah cumi cu kan hmu. A dik lomi lungtho na nunnak ih a um pang a si len Pathian ṭihzahnak le rinnak thawn cuih dinhmun cu thluasuah ah cangter hram aw. Curuangah tuihsun ni ah na par ih thil thlengmi ziangtinkim hi a dik lomi, a ṭha lo zawng a rung si hmanah a dik lomi lungtho kha Pathian ṭihzahnak thawn a ṭha zawngin, a dik zawngin thluasuahnak ah cangter aw ti kha thazaang ka lo pek duhmi a si. Pathian in ngaitu zate nan nunram lo thluasuah hram seh. Amen.